Leute, Leute, Leute. Ich bin de Renton, das is der mit de dicke Backe. Ah, net so schreie direkt am Anfang, das schalten die Leute direkt ab wieder. Das hier ab durchriechen. Leute. Ah, kriechen. Oh Gott. Leute, wir sind beim Diablo. Also gesehen haben wir noch nicht. Gesehen haben wir noch nicht. Ja. Aber wir sind da. Ja. Voll bepackt mit Tränke, fast kein Geld mehr. Hey. Okay. Fast kein Geld mehr. Ah, ich muss einen anderen Zauber auswählen. Warte mal. Was ist denn das? Enthauptete Leiche. Du kriegst schon Geld. So, komm. Oh, das ist auch noch. So, fickt euch, Fixer. Das ist voll das Schild, Alter. Ich will doch nur die Kiste aufmachen. Falls ihr euch wundert, warum ich Abstand halte, ich bin jetzt hier nicht unbedingt der Stärkste. Es sind alte Charaktere, fast über 10 Jahre alte Charaktere, ne, die wir hier spielen. Gut, über 10 Jahre, ja. Die ich da mal gelevelt hab, zumindest die Rogue. Und um den Krieger zu leveln, müsste ich halt Hölle wirklich nochmal schapielen. Obwohl das ganze Spiel schon die Hölle war. Ja. In mittlerweile 24 Parts, ne? Ist der 24. Part. Koop ist hart. Und die, fuck, die treffen gar nicht. Scheiße. Alter, Alter. Die verschissene Kotzviecher. Hilfe! Die haben mich schon am ersten Tag genervt, wo die Ist der Diablo eigentlich rot? So wie auf der Packung? Ist grün. Der grüne Gnome. Der Kobold. Ich glaub, er wird da oben irgendwo sein. Ich glaub, da. Da, was rot ist, ne? Nee. Nein! Ich check grad mal kurz, ob die auf. Ja. Ich bin so aufgeregt, Diablo. Ich lauf gegen die Wand. Ja, er nimmt auf. Gut, sorry für die kurze Unterbrechung hier. Ich tät sage, wenn wir hier ein paar Gegner platt gemacht hätten, speichern wir trotzdem nochmal, ne? Ja. Vielleicht schaffe ich's ja noch zu leveln. Guck halt mal, ich weiß nicht. Nee, komm. Da hinten kommen wir her, ne? Warum ist da aber Pott? Ist bestimmt für die Stadt. Bestimmt für in die Stadt. Oder? Ja. Schauen wir mal. Schauen wir mal. Oder komm mal daher, ich will jetzt gar nicht mehr. Rauf zur Ebene 13. Komm. Ach, auf einer Ebene, bevor wir hier waren, gab's schon einmal ein Pentagramm. Das hab ich ja noch erwähnt. Und ich könnt mir gut vorstellen, dass dieses Pentagramm jetzt offen ist. Wir müssen dort durch nochmal. Nee, das, ah, das nicht. Sondern, dass wir do schon hätten durchgehen können direkt zum Diablo. Denkst du? Vielleicht, wenn wir da irgendwie auch der Lazarus oder wie er heißt. Warum komm ich nicht weiter? Warum komm ich nicht weiter? Okay. Weil ich hier hinten gestanden hab. So. Ich hab irgendwie das Gefühl, da ist er. Da müssen wir jetzt wirklich alle Gegner platt machen. Oh, ich hab keine Ahnung. Ich hab keine Ahnung. Schauen wir mal. Kommt vielleicht auch auf die jeweilige Story an, die wir spielen, ne? Clear. Ja, der hat grad Urlaub. Wir haben ja auch noch nicht alles der Karte erkundet, ne? Also von daher noch kein Grund zur Panik. So, bevor mir irgendwo würde ich mal gern speichere. Oder? Ja. Ja, lass uns erstmal da runtergehen. Ebene 14. Was, Ebene 14? Wir sind auf Ebene 14. Hä? Wir sind doch jetzt durch das Portal. Oh, weißt du, was wir gemacht haben? Hä? Wir sind jetzt Portal runter, wir sind die Treppe entlang gelaufen. Wir sind die Treppe entlang gelaufen. Stimmt, das ist ja ganz anders. Pentagramm. Ah, völlig für den Arsch. Dass uns das nicht aufgefallen ist. Da waren ja auch nur Skelette und Magier. Um Gottes Willen. Um Gottes Willen. Guck, da geht's nämlich lang. Ah ja, gut. Und jetzt sage, dann speicher mer nochmal. Leute, hier is jetzt Pentagramm. Bis gleich. Ciao.